none other than the man who designed the International Rescue Aircraft, you will understand the importance of security. Mr. X has a proposition to put to us for a revolutionary new type of aircraft. It is, perhaps, the most exciting moment in the history of our company. And now, gentlemen, the moment has come. What is it to be? An aircraft that flies 10 times the speed of sound? A space vehicle that travels the speed of light? If I were able to guess, Mr. X would not be here today. And now, Mr. X, it is with great excitement that we await breathlessly the details of your new design. Well, gentlemen, I thought it would be a good idea in this day and age of speed and things like that to build an airship. An airship? An airship? Ha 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 ha